Keyboard apa rumah hantu? Berdebu gitu? Mending kalian bersihin pakai sikat pembersih gadget. Sikat ini bisa ngebersihin sampai sela-sela terkecil. Dilengkapi dengan berbagai macam pembersih loh. Bisa buat bersihin keyboard, bersihin earbuds atau TWS, bisa buat bersihin handphone atau gadget lainnya. Bahkan ada phone holdernya juga. Jadi kalian bisa taruh handphone kalian di sini. So, tunggu apa lagi? Langsung aja check out sekarang.